Hijeh chun tampi sei pou tivin, isei khel u mala Pathen in ngaidam un tin. Ama jal a tuna hiche vang kalsong cheng cheng si. Nabonchauva, nangho jouse jal in Pathen kathangvah e. Thank you. Amen. Lemna thusei bepa a kon in ngaikha tauvin. Abana hi ajo a chu Makhauria cultural troupe iti uvin, amaho hi ahung kikim nailou jeh uvin, aban hung chalpeh u hitin. Special member Gollhang Hingkhochon, ama chun aphat man kilou ta dingin kahetsah in. Abana, ama khu le chen aphat man lou peh ngal dingin, kin neipa Pa Doulal hung peh ngal ding ahi e. Pathen vahchoi la, taona hi thil jouse akikhelsah thei, ti la chu hin sang e. Lhaleng vaiya lunghem tah a kamin hin kou te chu, vana kon hin galdon intin, ataona o chu ngailhangin, malungdei a athum chan chu amu natin keima Pa kon lutpi nange. Lhaleng vaiya lunghem tah a kamin hin kou te chu, vana kon hin galdon intin, ataona o chu ngailhangin, malungdei a athum chan chu amu natin keima Pa kon lutpi nange. Taona hin thil akikhelsah e, tao jingin nahin kikhel ding, taona hin thil jouse Alpha le Omega hi, tao jingin, tao jingin. Taona hi kualam sot te chun phatthei a sim jing ui. Leiset boina thim jing jongle lunggil muna anei jing ui. Pathatna chamkim tah chun alunggot lam jot te bitna ape jing e. Taona hi thil akikhelsah e, tao jingin nahin kikhel ding, taona hin thil jouse Alpha le Omega hi, jing e. Taona hi thil a kikhel sah e, tao jing e. Na hinkho kikhel ding, taona hi thil jouse a Alpha le Omega hi. Tao jing in o, tao jing in. Pathen loupina chang tahen, kipah e. Gollhang Hemuchon a konin Pathen vahchoi la ngaitah in ngailha tauvin. Itu lhon a chun sei ma bang uvin houlimna hi Pa Doulal kin neipa in ahin nei ding ahi intin. Program neo khat hin khel ing kating. Thilpehna phat hi, hiche houlimna kin neipa hin anei chai chai le hiche jou a dingin kahin koi in. Koi tabang tahsa tah a thilpehna neinom i um uva le hiche phat teng le chun ihin lo diuvin kahin hetsah ahi. Chukit jongle, tuchung kakin bol hi, ama jong kin hitabang kahin bol kha lou, chujongle, tu bana jong hi hung kibol jou dinam, ti pa jong hi, kakigel le, kalung amang in ahi. Chujongle hitabang kin kanei kha lou jeh chun vangsetna le gentheina ngen seng kahin nei in, tunia hi vangsetna ho jouse le, chule thil phalou ho jouse a kona kikangse theina dinga tuni hiche maicham hi kisem ahi ti jong hi kaphondoh nom kit in ahi. Sei ding tamtah aumin, iphat nau chu jong ahung geisam lep tan. Jeh inem itile, phat hi geitah kit ahi, ahung jouse, chule gamla kihil jousen jong ahin hom theina dinga geiya eini kibol kha ahi. Hiche chu ahung lha mipi ho, ahung kalson ho hihen lang, chujongle jet le vai u le nao ho hijongle, hiche program aphat hung kigong pa hi, houbung mipite toh phatah chu mi gamla jong kikou hita, amaho khut a kipeh a program hi, hiche ho hom thei dingin tia lamkai hon, amahon, hitile hoipeh inte tia amahon program hi eigot in, achaina lamkai ho chunga kipa thu phondoh nom in, tua keima hinglel tah le lhasam tah jongle, manmo tah a kahin seidoh chu cheng kasei khel amai le Pathen min in kingailou tin kasei kha chang khat amai le ibonchauva din Pathen in phatthei eibohpeh tauhen, keima phat chan chu kate. Kipa umin, kin neipa konin houlimna phat chu inei tauvin. Hitobang a chun kasei ma bang uvin tuhin thilpehna phat chu kahin hong in ahi, koi tabang thilpeh nom um a le tua hi ipeh thei u ahi. Isei ma bang uvin hinla, thusei nom i um uva jongle phat vang ilo sot thei lou ding ahi ti chu avel a kahin hetsah ahi. Lalboi, loupi ni. Ati hi, ama, ihepon tin, kei jong kale khapon. Kei hi kahile, a unu Lamkhutin, kamounu ahi. Tunia hi, asopipa loupi ni ahi. Chun, bol thei dang kanei pon. Hiche chun, thi neo chacha, atute toh, kei toh, kabonchauvin, phat hi louvin kati, khom nge tia, kati. Vo te nu, nabon uve. Kipa um tah ahi. Kum 25 jen government khut noiya umna a, Pathen in ahung panpi. Phatthei eiboh in, tuni chan geiya, tuni nikho a, lolhing tah a, a u anao te ho toh kimuto a. Hitobang phat loupi tah Pathen jal a imol thei ho hi. Pathen loupina ahi ti ihe uve. Hichun tua phat kaman ho hi, keiho kathil kabol jou jou le kaphat hi achaina hita. nam le jat chu sei pon, ka pon pe a ni he ti tan te. Ken jong hitabang thilpha hi insunga kichang le hang ti na kigel pha. Mi genthei tah ani ti. Ahivangin Pathen a kona ima jouse hi ahithei ti hi. Mi jouse hi mudoh thei. Hiti hi jeh hi. Hiche insunga hin Pathen vangboh alhung mong mong e ti hi chentah a kasei. Pathen in ima jouse abul a pat gentheina tamtah ahin thoh lhon a, ahin thoh lhon a. Ahivanga atopna langa hi Pathen vangboh thupi tah a achen lhon a. Hichan geiya Pathen lungsetna achen ho hi kagel le kei jeng in jong kipa um kasa in, hijeh chun amasan Pathen thangvah in hen lang, Thanglal le lhasam tah ti jong le, Doulal mo jong hi kagol phatah, kaloi phatah ahi. Hin, inchen dan, khosah dan, ima ho hi kana gel cheng le, hitabanga thilpha sim jou lou, eimusah thei u Pa Pathen hi amasan thangvahna kapen ahi. Hiti in, ken jong tuna hi kipa thu chomkhat kahin sei hi. Hoi hijongle, kei khotsung in, kachapa hin, Doulal hin, kei khotsung a kisim dinga ta, pon neo khat hi. Amasan tuni nikho a pension te vailhina te ho phat phai mu a, eimasa Pathen thangvah in hen lang. Kahung dingdoh vang le ahile kei themkhat keima hi koi kahi themkhat kakiseidoh nom in. Kei hi kamin ahile Holsei Haokip S Kanan Veng Lamka a um kahi e. Tunia pension hung pot pa hi ama toh hin kum 15, kum 16 tabang hi sepai kana pang khom lhon in battalion khat na. Hijongle Pathen lungsetna jal in 2018 vel chan ma hi Pathen phattheiboh channa jal in promotion amu tan ahile, keiho 36 battalion a kon in ama hi 14 a asol tauvin ajeh chu battalion khat na havildar chu surplus ahi pat na chu ama hi 14 a battalion a posting ahi tan. Hijongle, mi sepai tam, mi tampi sepai pang jongle pension apotna hi abang le kibukim lou hela hung pot ding tam atam in. Ama hi tuni nikho a vetna le kibukim sel, dammo ve sel, imacha lou hela, ahung potdoh hi kavetna le kakipapi mama jeng in. Ama hi sepai kapan sung jong a, uvin jong, imalam jouse ana phal in. Ajouvin houlim abolna a, aseina chu aman, kei hi tahsa lam hen lang thepna chihna mi kapha poi tin. Hijongle, sepai pan sunga ama hi ima jouse lhinlelna nei pon. Ipi ti seida, thil jouse hi ama hi amasapen pen a pang jui ahi. Nahon Doulal tah nahet u, keiho hin D Khongsai ti bou kahet u ahi. A D Khongsai pa hi ipi ham tile doctor kati u ahi. Ibola doctor kati u ham tile, mi alungthimna, alhase, alunghang ho ana kipasah jui. Hitabang khat na chu lungthim natna jouse ana sudam jeh a chu doctor, doctor tah kana sa, kana sa jui u ahi ne. Keiho 36 battalion ho kivai, kakilolna dungjui uva chu, koi tabang pension chi ama le hin thilpeh neocha cha memento ti ho hi kana seppeh jiuvin. Hijongle tuni nikho in ama hi, keiho battalion a kipat in 14 a hin posting ana che tan ahile, hitabang chu kabolpeh thei tapouvin hijongle, keima mimal hinan, hoi hi ala ponsil neocha khat ala kasilpeh nom a chu kahung dingdoh meimei hin na. Kaloinu hung in tin ponsil khat hung silpeh le kipa um inte. Kakipah e, keima phat chu chutan ti. Amasa in tunin kikhom mipi ho jouse nabonchauvin kajana salam kahin peuve. Mi tamtah thilpha chang nom in chang jou lou nunga jong tuni hiche lai insung, U Doulal, sepai pension ahi nei. Kipa maicham ahin sem uva kagel le, vangpha umtah in kageito in, kei chan ding kati le, pension hi kachan nom vangin, sepai pension chu kagel kangap lel dan chu. Hijongle aman, kum ijat ham khat ahin thoh a tuni sepai pension ahung hi, insunga dingin jong sepai pension khat ahung kibe ti jong chu kaga tahlah nom hin tin. Chuna chungchon a chun kei jong kipana thilpeh neocha kapeh nom in, thu tamtah sei ding tile conduct pan tam sei hin ati kit in. Chun tuin insung mi kanu hin, kaloinu hin, pon lhap neo khat khat jongle, kipapina jal a tuni hitobang kin amanna hilou le, kum ijat ham khat nung sunga lolhinna nei a, tuni hitobang kin abolna, loupi bolna, kipana jal a kahin silpeh diu ahi. Ching kichai le, keiho kin phat kichai tante. Hung ding doh. Phat pha eipeuva, Pathen lungsetna ichan ho jal in Pathen chu loupina ipeuvin. Tuni hi mi tamtah dingin boina le hahsatna tamtah um jongle, hiche lai muna kasopipa, kanaopa Doulal, ama hung pension na kipana, ankong um ding tia program kigon lai hin, mihem gon hijongle Pathen alolhinsahtu Pathen ahi jeh in amasan Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Kakipah mama jengin tuni hin thu tampi jong chu seipong katin, tunia hung kikhom ho jouse chunga jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Keiho khosunga Bungmol, khosunga um mi lhomcha hijeng u jongle, chanu hon kipa thilpeh neocha kapeh nom uvin, hiche chu keiho phat ahung kichai tengle ka u te chu aban ban in hung kitol uvin tin, keiho kipa vetsahna thil neocha hijongle kahin peh diu hinte. Amani jong kipah tah in hung sanpeh hon le kipa min. Tua hi ka u te aban ban in hung kitol uvin lang. Sachih langa te jong chu hung pai pai vo. Akhuti le eiho phat kipeh lou uva le, jou phat le koiman phat eipeh lou diu. Tua hung dingdoh ho hi, Doulal u te ho, asopi te ho sese ahi. Kipa ume, Pathen in lungsetna kidang in, boina jat chom chom um jongle eiho insung in, itobang kipana te ho eiman thei jal uvin, itobang phat eimusah pa Pathen kahin thangvah in, kangaito le tuni hi keiho dingin kipa nikho ahi hi, athupina loupi behseh in. Hiche loupina eimu lhahpeh u. Khojet khovei a hihen lang gam chom chom a hijongle, ahung kalson jouse ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuni phat na kanaopan lolhinna aneina te ho, kipa maicham te ho hi, keiho dinga, leiset chunga dinga hi aloupi pen, athupi pen ahitan. Keihon bolpeh thei imacha kanei pouvin. Chule lun langa, anaote, aute hon peh ding imacha jong kanei pouvin. Thilpeh neocha khat hi kahin peh nom in. Kahin bolkhompi kanaote ni kahin dingdoh hen lang, kahin peh khom hen lang phante. Aban tengle, pasal langa anaote ni jong chun apeh nom hen, ama le hung dingdoh hen lang, hung peh hen lang phante. damna eichan u Pa Pathen chu kahin thangvah in, tuchunga le, bol nop loupi tah abol jeh in keiho ngailut thilpeh kanu lamchan khompi sese hoi hijongle, pon khat khat kahin seipeh diu ahi. Keiho phat chu, kahin kitol jou phat uleh, keiho phat chu chana chu kichai le hite, hoi hijongle, sanpeh u ahi. Aban ban in hung kitol bou. Keiho phat chu chan chu tante. Kipa umin, thilpehna phat chu chan chu kidan ahitan. Program hi neo khat khat hung kikhel ahin, ahinla akikhel vanga chu akihap be umlou ahin. Gollhang Jamlunmang hi kin kho nei jeh ahi, nungah Hatneithem le nungah Lhingthinmoi phat mun hi aman alo ding ahin. Tuhin Gollhang Jamlunmang chu Pathen vahchoi la sa dingin kahin kouvin ahi. Ama phat chu kichai chai le kin thempu in aphat ahin kilo pei ngal ding hinte. Kivoging tabang ahi, ti la hin sa inge. Hello, hello. Pakai natong, Pakai lhacha, nam mi ngailut jeh ipi ham? Jesu neiho eingailuvin, ama hinna hin toh e. Ama thisan jal a eiho pumkhat a hing ihiuve. Lhagao va hatlou aum a, genthei lengvai aum jongle, Pakai henga taopeh utin, Kuki kingai jong tu ute. Christa jal a kipumkhat a, kibah chom chom chu ihiuve. Eiho mihem ho le vantil tauvin, seijong leu hen ngailutna bang louvin, sum-eng kiboging le khutbe kibe, ging tobang beh ihi diu ahi. Ngailutna ni sot ta a thu, ngailutna loi tum a sim poi. Kichang vahchoi jong abol poi, hatlou lhasam apanpi ji. Ngailutna achena tina, guhthim thimin asei ji poi. Eiho mihem ho le vantil tauvin, seijong leu hen ngailutna bang louvin, sum-eng kiboging le khutbe kibe, ging tobang beh ihi diu ahi. Thusei minthang, lasa minthang, mitin pachat hijong leu hen, engse thangthip adim jinga, Christa ngailutna neilou chu, Pakai nikho hung lhun tengle, Jesun achung thu atan ding. bang louvin, sum eng kibangin le khut te kibe, tung tabang beh ihi diu ahi. Loupina Pathen chang tahen. I Pa min Pathen vahchoi la ngaitah, Golhang Jamlun ma konin ngailha tauvin. Hitulhon a chun tu hin kin team pu pa phat hung hitan tin. Ama phat chu kichai le special number nungah Ngainu in ahin bol peh ngal ding ahi. Tu kin team pu, Pastor Henlalson chu kahin kou ding ahi. Nisa sai sa suh kei diu tahsan umin. Tunia chulai muna hi Pathen thu sermon pe dinga hung akihipon, kahung lona chu kahe in, hijeh chun, Pastor pan phat la ding e, sotpi la ding e, ti hi nagingcha hih uvin lang. Nalungdei bang tah uva phat kahin man got ding e. Kin neipa Havildar pa Douzalal Khongsai, 14 Assam Rifle. Apan kum hi 1997 ahin, 2020 a pension ana hin, ka aisa ma le kum 23 kitoh chet ahin. Kum 23 a pension hung ahi. Kum 23 sunga genthei hahsatna tamtah ahin thoh a, kipana jong, hitia jong hinkho Pathen in ahin puitoh peh a tuni kum 2021 tuni nikho a houbung mipi ho ahin, keng le kang a laina sopi u le naote ho, tunia ama kipapi dinga ihung thei jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in, joh chun kahung din khom lhon le, ka size toh hung kibang thim heu hou ve. Ka sepai pan thonop lai kan geldoh in. Class 9, 10, 8, 9, 10 kan sim na chun sepai pan ding hi nasatah a kigotna kana nei. Ahile chua chun kei jong lhai kiti ho, bolpe kiti ho nasatah a kana bol ahi. Jingkah nilhah hi hiti chun kana lhai, ahile kaloi ho hi Leimakhong langa sepai lhai ding ache gam tauvin, jan a kakigel ngai le, a fit nan kikhing ponte. Joh teng le, mi lah a jumna kimu sang kiche da tante kati a. Jingkah hi nangho che tauvin kei, class 10 bou kisim nalai, 11, 12 lang le ol kichai lang le kihung tante ti chu kasei ahin, aphat phat na langa kasei vang a chu. Joh le fit nem jeh a einodoh diu kha jachat ding, jachat thu ding kichat jeh a kana che lou joh ahi. Sepai kana thanom lheh jengin, kaneo lai kum 10, 11 kahung phah lai chun kagangpa hi Assam Regiment ahin. Chuti ahung pot seh le kei nama hung lhung ji ahin. Akeng chot, jingkah le atho kah teng le akeng chot kasei a. Ama chun referee tia whistle ho kona khat ahin kipu ji chu. Ahi chu kakhut lai hi ka-o a, lukhuh kakhuh a, inmai lang akeng kol le na len chu kalhaidoh peh referee kamut ji chu. Kahin gel gel, kageldoh in. Kathanom mong mong in sepai pan hi. Ahinla, akile lang tah in tuhin Christa kipana thupha jal in, Pathen natong dingin 1999 kum a chun BTh kana sim pan in. Ahile tunia isopi pau tahsa langin gasei ding chun kei ding hin, Pa Douzalal Khongsai hi kapute ding mong mong ahin, kanu hi Khongsai ho ahin. Gasei ding chun he pu tia hi kakou thei ding dol khat chu ahin. Ahile tunia, aman jong eihet lou maithei hintin, hiche lai muna hin katupa in vangthumpina kahung nei ding ahin. Katupa pan vangthumpina eihung nei ding ahi tin lungnom mo ahin lang. Kei vangboh dinga hung kahipon, Chungmang Pathen, tonsot, tonsot a khel ti neilou, ahing jing pa in vang naboh ding ahi bouve ti pa hi, i lungthim a i koi diuvin ka seidoh nom kit in ahi. Hitabang tah chu aman eina hetphah lou vang a hi, tunia hi sagil jut ding kana hi. Ani, eina hile chu sagil jutna eikou mai thei ahi na. Akihetto lou jeh chun akipang thei tapon. Hijongle tahsa langa jong insung khat ihiuvin, hitabang tah chu tunia hung khom ho jouse jong hi Pathen insung houbung a hi khat ihi soh kei u ahi. Kei hi khatna dinga tucha a kapangin, khatna dinga becha a kapan ahi. Nangho jong tunia hung khom jouse jong hi, hitabang tah chu tahsa langa jong Vaiphei pa umlou, na, Gangte pa umlou, Paite pa umlou, Haokip pa ti um deh lou. Hichea chu tu le be a, ahile nu lamsang gol, ipi ham khat ahitai, kimat soh kei u hi, kikhen theilou, insung kikhen theilou ahi na chu pa hi. Hiche insung kikhen theilou Kuki ten eikan gom u ahi. Hitabang tah chu Pakai Jesu Christan, Christa jal a nangho hi insung khat nahiuve ti pa hi. Tuni hin, laiya hung kikhom, houbung mipi ho ahin, keng le kang a kikhom mi jousen, houbung hi khat bou ahi, na. Hiche houbung khat bou ahi, hiche chu Pathen insung ahi, hiche chu kikhen theilou ahi ti pa hi, tunin ina gelkhom soh kei diuvin, amasatah in kaga seidoh nom in ahi. Psalm number 23, chang 1 na pat na chang 6 chan chu, khatvei in sim inge katin, ihet sau hijongle, kaneo laiya, Sunday school kana kai laiya kana bahatsa ahitai hiche. Nangho jong na bahatsa ding kagingcha hijongle, tu jingkah hin, gasim kit doh sa, gasim kit nate. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah jin, kiling louva tuiveina pang dunga eipui le. Pakaiyin katha kidohsah kit in, akitepsa bangin lamdih jenga eipui je. Thina phaicham jing lah jotpa jongleng, neilhonpi jeh in ima kaging tapoi Pakai. Natenggol in neihongin, namoljol in neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong kaneh ding dokhanga neiluipeh in, kalua thao neinupeh in, kadon ding khon aletlhai. Phatna le hepinan kahinkho lhungkeiyin eijui jin tin, kahin kumkhoa Pakai in a kachen den ding ahi. Teng chule labu mama 116na, chang 12 na chu sim kit inge. Pakaiyin eibolphat ho hi ipi a kalethuh jou ding ham? Tia chun question mark akikoi in ahi. Tunia Havildar pa Dojelal Khongsai, kum 1997 kum a kipatna government sepai a ana lutna, gentheina hahsatna, training nasatah, hahsatna tamtah jong ana thoh ding ahi. Insunga kona hahsatna jong ahilou le thil dang dang a kona hahsatna tamtah ana thoh ding ahi. Ahinla Pathen in nahinkho achingin, nahinkho kelngoi china chingpa Pathen ahin, khut le keng ima tilou hela, tibukim sela tunia pension thei a, insung mite toh, houbung mite toh kimukhom thei a nahinpuipa hi tonsot a kikhel tin do Pathen, ahing jingpa Pathen hi phatna jal ahi ti hi tuni hin athah in igeldoh diuvin kanom in ahi. Nang le kei hinkho hi Bible in eiseipeh bang uvin, mihem hinkho hi twimei tobang, pahcha tobang bep ahi ti chu. Nilim kihei mang tobang bep ahi ti. Hiche hinkho chingpa Pathen chun tuni chana, nachinna ji le cha kitup sela nanei a, gou Pathen gou peh laigil ga jong hoitah tah ana nei a. Hiche hi ga ngaito lang ga gel le chun Pathen phatna hi na geldoh ding ka tahsan ahi. Hijeh chun tunia hi houbung program tatpa in, ein phone in thupi ipi koi ding ham, atin kei jong phai langa kache jeh chun, gari toh pum kan gel peh in, ahipoi gari phai langa kache in, in kalhun lhun le, in kan seipeh ding ahi, banner na tah ding ahile katin. Kalungthim a kahin gel phei pen ahile, hiche Psalm number 116 chang 12 na hi. Pakaiyin eibol phatna ho hi ipi a kalethuh ding ham ti pa hi kikoi le phan ti tin kan gel in. Hijeh chun in neipa deitah jong hilou maithei, houbung mite deitah lou, deitah jong hilou maithei, tunia chulai kikoi. Ipi jeh a kikoi ham ti hi explain hin bol le. Pathen in eipui dan ho hi phatah a igel a ahile, mihem ten lethuhna ding tamtah bol thei le tha inei u chu. Na, Pathen in lungthim jong eipeh uva, Pathen in khut le keng kimsel a eipeh uva, hiche tuni chana idamna eipeh u hi igel a ahile, keima hin tunia pat a ipi ham kalethuhna ding chu, ipi ham Pathen a dinga kathilbol thei chu, ti ahi. Ikigel thei doh theina diuva tunia hiche hi kan koi ahi bouve ahi. Hijeh chun in neipa in jong them le thal lah a, akhoh le firing jong natoh maithei ahin. Akhoh le loi le pai te a kona vetda jong nachan maithei ahin. Nasopinu u nanao kom jong hipon naga umna chu. Kol le vai pao hetlou, akhoh a nalut pat til di dia, nalut pat til di dia chu miho kol ho musit jong nachan maithei. Ajeh chu ipi ham itile, amahon akhoh le tah a avet suhtho maithei u chu na, kol ho chu. Asang thei ding ahi. Anoi a noise maithei u na. Gentheina hahsatna tamtah natoh ding chu akihet e. Kei jong Bible class hi kum get kakai e. BTh kum li kana simin, hiche chun MDiv kana sim kit in, kum sagi kum get sunga chu hostel a kum jam a kaumin gentheina hahsatna tamtah kana thoh e na. Hi keiho chu noptah a lekha sim kahi nalai, nangho deh deh chu. Nangho thua jong um theilou. Sappa in songchang khat ale toh le anui tau tile nabon jeh a nanui diu na. Anui lou lou punishment hi kit jeng tabang ahi. Hijeh chun gentheina hahsatna tamtah tuni hin nakiseisah hen lang, kei lai khun touvin katin. Firing na, akhoh le firing natoh maithei, natoh dan ho kiseisah hen lang. Tuni hin kingaina lhum kei, kingaina lhum kei le, kathang nom e. Kagangpa hung pot pot chu, jan teng le 12 chan chan u. A sepai pan dan thu kaseisah, kangai jeng thei chu. Hijeh chun, them le thal lah, meisa lah na. Hetlou lah, hai hi jeh uva chu. Pathen in napuihoi dan ho hi, tuni hin kigel in lang. Keima hin Pathen a dinga hi ipi kaboldoh thei ding ham ti tuni hin athah in ilungthim a koi te ti hi in neipa ahin, in neinu hin ilungthim a igel ding kaseidoh nom in ahi. Thina phaicham ding la jot jong leu hen, Pathen in eilhonpi uva, ima igin lou diu ahi. Hiche eilhonpi jing u Pathen chu tunia eipuipa Pathen hi ahi. Hijeh chun Pa Douzalal Khongsai tunia pension lopna kin, kipana kin gona hi. Kei nei hin min pha hi kagel a hile, kakiphalam in. Kei hin peh thei, bol thei, seipeh thei, imacha kanei poi, ahinla. Eisempau Pathen chun phattheina boh intin, eisempau Pathen in, naji nacha hin insung mite a dinga malsomna phattheina hi napeh ding ahi ti hi tuni hin kaseidoh nom in ahi. Hichun Pakaiyin eibol phat ho hi ipi a kalethuh ding ham, ken ipi a kalethuh ding ham ti lungthim nei pumin isei khem le kingaidam utin, isei khah sun u Pathen in phatthei bohpeh tauvinte. taona kahin man ding ahin, hiche lang hin, chun phante. Kei aginga kahung tao ding ahin, nei na kithopi leu chun phante. Tonsot a kikhel tina hing jing ka Pau Pathen. Kum 1997 kum a kipat in kum 2020 chan sunga Pakai, ka sopipa Dojalal Khongsai, government sepai a ana lut in, hiche sunga hin hepa nangin tahsa damna napeh a, na Lhagao Theng a na kithopi a Pakai, himna thal lah, ahilou le thil dang dang kisohkhana thei, thina thei mun ho a kona Pakai nangman na vendoh a, tuni a chulai mun a Pakai pension thei a, insung mite toh, teng chule, hing le kang a houbung mite ho jouse toh, nangin hepa, kipana maicham luidoh thei a, nangin damna napeh jal in, nangma koma kipa thu kasei ahi. Tuni hin Pakai keima na lhacha a lon chonse kilou hi jing jongle, ka bol thei, bolpeh thei kanei poi Pakai. Phatthei hung pondohna bulpi Pathen nangman hi jeh in tuni hin, tahsa damtheina nangman pen lang, Pakai hatna pen lang nangman, na Lhagao Theng in Pa umpi jing dingin na koma kahin thumpi ahi. Lungset thei Pathen, ama in jong masanga Pakai, nangma phatna ho ageldoh a, na lenggam natohna nasatah a ahinkho ahin, aji acha hin insung mite bonchauva keiva, akipehdoh jing theina diuvin jong nangman houlimpi jo dingin na koma kahin thumpi ahi. O, ka Pau Pathen, tuni hin Pakai na lhacha a lon chonse kilou hi jing jongleng, ka thum nei lungset tah mai nei sanpeh in lang, hiche maicham hung kiluidoh jouse jong hi, Pakai, nangma mulou ten, nangma muna maicham a, Pakai, ahin mu thei uva. Tin chule Pakai, nangma helou ten, nangma hedoh theina a, anei theina din, phatthei boh dingin na koma kahin lhandoh ahi. Chonse le gilou, ka taona hi lungset tah mai nangin nei sanpeh dingin, athisan mantam tah eilhatdoh ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Keima phat chan chu tante. Kipa umin, in thempu phat ahung kichai ta toh lhonin, tuhin special number nungah Ngainu a kon Pathen vahchoi la ana ngai jou hitin. Ama in Pathen vahchoi la ahin sah chai chai le, Makhao area cultural troupe ho chun aphat mun u hin kilo uvin tin, amaho chu kichai kit teng le, pute phat hung hi ding ahi. Pathen vahchoina dingin, ka vahchoi e Pakai ti la hin sah. O Pakai leiset na na thilsem ho, aloupina kidang e. Na phattheina nitin in ka pusi, O Pakai na loupi e. Ka kholjinna leiset gam hi Pakai, ka dingin lhepna ahat e. Nei panpi lou ka lhan nang pusi, kabang uvin, Makhao area, Kuki Cultural Troupe ho chun aphat mun kilo ta dingin kahin kou in ahi e. Mi tampin ngaito uvin atin, Makhao area sa hi pon. Vomul nupi ho ahi bouve. Hichun mi aboi in tulai in koima kihom mo kan. Mi jouse kihom mo ahi. Ahi changin, ahi kham kham a chu kan bol e tin. Tutin e u ba. Keiho hin lasah ding hi, amasapen a hi, anu bol kan sah, aban le apa, apa vang um tapon jongle. Alai, hing maithei, hinglou maithei jongle. Geldoh kham kham a chu kan suhtoh, galbol a kan sah ding hite. Achaina kha toh anun. Tuchung alolhinna, akipana, hiche toh kan sah ding hite. E chung Pathen vangbola, homtho lai tan koma, homtho, homtho lai tan, Kipa umin, ala koi la sa u chun ei thim in ei le kana imu man ding chan in. Tuhin isei ma bang uvin, houlimna hi pute phat hung hi intin. Koi pen nan lo masat diu ham ti chu nangho hung kihou dan hi tante. Thusei jong ka thei, ka sei thei tin. Ahivangin ka sa am ngai ngai in, ka ngai. Nangho tang jouse, hiche ka tupa birthday tang te. Hiche alolhinna, nikho, op thei a ni le, kive mo ta ka ngaito e. Ka kipah e. Mipi jousen abon tah in salam kati e. Thusei thei kile, hemtah sei lou kile in, ahinla sei thei lou kile, sei le. Mi lah ra ken lah sei lou kile. Lah ro bi chang lah. Lah phan. Chuna ba la. Sei lou hoi. Keini u tu hi, tun, tahsa ka nao, ai, ba ni wa hi. Lou le nu hi. Kei ama toh, tu me, be sa ka hung wa. Ama toh, tu te ta ka hung wa. Tu so kai ta la, bon sa. Ama, tuni chana, Pathen in alungset a, vale tol a, thei a te, hin la, tol a, la, Pathen in koi a, tuni a. Atana toh thil bol, mi sepai jat tam ta, sepai jat thi tam. Ka ti kisei lou lou. Ama damsel a, lolhinna. Maicham a sem hi. Jao lou, ko e ti ka ngai. Hiche a jao jouse bonchauvin. I kipana ho jit lim ti dong lim te. Ka sei jing che, ama ka ti te. Hitabang kipana hi. Eia, koi ham, nasa, nasa ta le Pathen a kon ahi. Pathen hi, achel le tuai tu chan dia hi. Ana pang ham, ham. Sepai a hengpa, apupa chu koi. Lou hengpa ama. Phai a mi lai cha he. Thop nan te tu la. Phai a che lai cha. Ka tu pa do la ni. Ai. A ba lo. Le, le, le. Ai. Ama yo. Ka phon lo lo. Ama du ko. Ka pa du ko. Ama hi. A tu pa hi. Ama la do le la hi, mi kan ti ha lo. Ama hi kan phon lo lo me. Pathen lungset u tang ahi ti hi. Apu a kon dong ahin, Pathen a kon, Pathen a kon apun. Pathen ve a hu ro hi. Kisei thei ni le. Kan kisei ro ni, kim le ni lo. Kipana aja jing, kimkhat jong. Hinson jing, aja jing, natoh phatna aja jing. Athu kisei ho hi, pi nei. Aja chomcha i kilah cheh uve. Apha kilah cheh sung kei uve. Kipa um le, tuna, na pha ding masa tan. Hichea ka tupa birthday lolhinna. O vang jouse Pathen ho. Keiman sei jong ka sei sa jong ka le sei kahi. Ka tupa ka kita, ka thusei. Nang na ha ni da la ang kha ka ta te kipa. Kipa men, hitabang phat pha, Pathen lungsetna chan la. Tupa, lo lo. Sepai panna lolhing tah a, tuni chan geiya, tahsa jong kisuhmona imacha umlou, dammo veise ahilou le, sepai kiti chu, achi le ava le na, lunggel jong, thidam hingdam ti lunggel puma vah le a, tuni chan geiya lunggel ho, atohna, athamna, achina, ava le na hi, alunggimna tamtah chunga tunia hi aman Pathen a lungsetna chan jal a tunia hi aman damsel a Pathen koma alolhin theina le, abulhitna, subulhitna, hitobang mi tamtah mu joulou, mu dinga thanom um jou lam thei lou, aman tunia hitobang amu a, hitobang alolhin thei jeh in, hitobang maicham asemdoh thei a um jeh in, kei jong kakipapi in amasa maicham kasempi nom in ahi. Chuban kit a, hitobanga leiset mihem akihi, mun tina mi tamtah in, hitobang hi ana mu jou, mu nom jongle, ahinga mu jong, hing ngel jongle, akhut keng, vai a hitobang thil tamtah, mi tamtah tu um hi. Ive lai le tunia chu, katupa hi, hitobang aman lolhinna aneina chunga, aman ive lai hi. Pathen ageldoh e, Pathen asumil poi ti kamudoh e. Hijeh chun tunia ama jeh a mipi teho, mipi u le nao, mun chom mun chom a, neo lai in kimu lou, neo lai in kidalha ho, tunia hi kavet a kamu. Kakipah behseh, ama jeh a hi hitobang thil ho loupi tah a ibol, abolna chunga mu lou ho, neo lai a kimu kha, kum ijat nunga, kum 10, 30 jouva kakimu ho hi, akimu hi, hiche jeh jong hi kakipah e. Hiche hi Pathen kathangvah e. Hijeh chun, thu hi tam sei jong, jol la kun jong hon, mai thei lou hi, sei thei lou hi jong le, phat chu akipana jal a, chomcha hi kan ba chu cha chu hi tin, katupa keiman, iri na kanei pon hi jong le, khat, kipana jal a, ti nom ta kanei chu keima phat hi nai kan ti. Amen. Seiding jouse kisei chai ahitan ahinla, eihelou loi vang chu le hoiya kon hung ham tin, tan chu hung doh chu kapa ahi. Katupau, Lalpu, maicham lolhinsah in kapan kei dindoh sah in. Ahivang kisei ponte le. Seiding atam in. Kipa mama jeng in. Kei jong hi hung kihang bol tana Pathen musah hung lengdoh kahi. Nikum kum masa a, jaloi jong um ve natin. Vangset chunga chun kajaovin, Pathen in eilungset jal a tuna hi katupa khat lolhinna maicham, pension maicham ahung jao thei kei. Pathen kathangvah e. Jong chu kaseidoh nom in tin. Chule, tuni Lalpu, Lalboi kin a donga hung kimangcha, kapa te ho hin, ka u te ho hin, kavena kei le. Thanom um mama jeng in. Tulai COVID-19 jal a hi mi kimo kom tutu thei lou hitan ahinla. Nakin tamtah nan la la van hung thei ho pi gel a hi nom kasa mama in kavena kei le. Kipa um mama jeng in. Tehse ho. Kachaga di sei lang lang. Sei jou ponte, thina lou nai le kilou tho. Kilou khong tho ponte ti tama ka din. Kapa le kani hi chaga genthei la hin atam behseh jong. Taona ma lang nei hon ta jo. Kei le Lalpu dinga hi. Igel a hi na. Amo nei tao. Atute um ta. Atao le vompu, sesen, va ka de. Ka min jong akhel ni dang ahi, ka olen the va chu ka kai bu si ka nu ko. He nu, vompu le khel an te. Ka pu, ka pu Thangpu jong um in. Mo ka kikai hi, na, hin gol si chap tri lang. Chule, vai jong ma lungset tah in, ai ti ka ti, tin, nin ya ra pi, le lo in. Sepai ho hi, na chi na lo do hi, ti ha ho, ka chi u chu. Ahivang kin man doh lou ti tabang khat in, na thu pel nei louvin, lungset tah in, nungmo sei in, ka lung ahel in. Ka tupa Lalpu ahin, Ka peina te, ka pu te, ka pu te Thangboi hi, phai a khat le ni ko amin. Kei jong imacha kahi pon, ahinla. Pathen in lungset in, amaho sevdal a ka pan ahi. Officer sevdal a na pang kahi in, chua khat le ni 1996 vel in Lalpu toh, pa ka pui uvin. Aso, aso, le gai ko sunga, i kisit tu pa ai dong ko tia chi. Mang go nya sa he lai. Pathen lungsetna chang, imacha kibol thei lou ve. Pathen mi a lungset thei na jong, lamkai pun jong, lhagao lama eiti khou tauvin, chule kipa thu jong bepa na phong tan, jouse phong tan. Ahin keima tah hin, ka lung ahel in. Kei ama sanga lut masa kei, apu pa kei, kei ahin kei pension kang lo thei nai poi. Pension application ka pe a kei le COVID-19 ei lap dan don. Kei sanga mai la khat le, October lang doi, kipa mama. Hitabang hinkho eipe, Pathen ka thangvah e tina, Pathen thah ngai kan kon lo tu e. Hichun, seinom mi atam ahinla, ka pa nang nei ta in. Nao ikhat a dinga hi, ka naonu chu chang in heu nao ngan lo a ko e. Ka hot i kito ma hi, tu sung operation a hung kidal okay. Hei ka tin boi chu ka ma, la ron lang hin ka tin, na khala i ti. Ka chi ding hi ta. Ka hoi hin. E chun, salang gam ke a kiten la pute a dinga pute hi ngam sei in, sen le ki ka hahsat ji hin a pute hong hi. Keini pu cha hi, Ana jong lou bou sei tai. Tahsa jong mi ka pha hon lou ahi. Lekha lam jong ka pha hon pon, lit dan jong ka pha hon pon. Ahivang a hi ka pil hon dan hi. Ka loi ka gol hon la chu, ka le hon a la sagi taba ka pil hon chu keini. Ka toh lou. Pil that kit ma jo la lou bou jong. Ka dang vai kilo pon. Ka tupa vang hin. Hei lam chap long vai kilo ne ka ti. Ka sei ji. Hia chu, salang a pute kol ka bol. Hoi lo lo dung bol bol ka la ai. Achai cha nan, ka u nu hung leng doh ai. Ka u nu, ka va nei ko hung doh ai. Din sa ki la bol a ki hon ko, ki ho ko, ki pu nin ka ta. Anom thei ko ai. Ka u te thei la nga ma ko hen. Tuna cha ma, ka u pa cha la, ka u pa dun dun din se nan ta ka ti ne si yong. Ka kipa. Ka kipa vetsahna kan phone bou ve, no khat le phat a bu na khut na khat in, tin nei yel ti hi bin lang. Chule, tau tau ka ma ka hi le. Lunghel jong aum in. Ka lunghel mama in. Ka tupa ka vetna, a kei pension kang lo thei lou ang, ama pa in chana kang jao e. Hinkho sei thei pon ahinla, anjon, Speaker pun eihil chil ta, bin lhagao lam eiti ko bin, lungnop um mama jeng kipa umin. Tun, api tenin jong, pon si ti di hoi de he hi, chu kan chil hang kisai in ti. Chukit le, ngai na ka phe che hi poi, ka naonu chu chong jong hi, mi pon tho ta ahi. A gari sin to, a chate sin to, a pa ka pa cha de hi. Le pu bou se hi pu. Sepai ho hi, kicha te chal te le kicha dung le bai le in langa pan la. Mi nu te ho tan ten, pu jong chu chong chong ni ha ko le chun ke hong chu, ai te ni nga te hong le ta ta ka ti ko men keima gel dan. Ai na men leo nang nang lo ba ko ai. Nang te te ding he, kiti na la la hong le ka ti. Ka nang to mai en, chun ei gel ko an. Achu, ma chon pa tu ka kong in, Pathen phattheibohna jong, Pastor pun phattheiboh tan, kipa um mama te ka sei in tin. Tun sei nan, anjo sa thingpi pha na pe louvin, i ticket min na ti dang jo khat le, a ve ve la koi ding lo thang, in jong phat jong hai kei ding ka ti in, Lalboi nei lou man jo khat le, sepai ho in ti kha na ti, na ti lou ding a, kan sei in tin. He tuni, i ho pha dai in, kho jong apha in, kipa mama jing in. An kikhom chang lungkim pou te. Ahung dan hi, keima hin go sei sei te lang ka tupa. Ka che ke la jin ta ka che lo, ka thupi ta bol go. Kipa um ka sa mama jing in. A Pathen ka thangvah chu la. Tuna hi tupa. Ka hinkho beisa chu tunia ka tupa in. Pension a maicham a sim thei kong jao. Keima la ke ba, ka chi ko la ke. A Pathen ka thangvah chu la. Loupi ka sa chu. Pathen. Vang Pathen ahi. Kachu ka tuni vang kasei, imlang kasei ko. Pakai nei dalha in kamu. Burung brang, burung brang, atu chu, ai, baba pura kachai. Ti aram chu la. Ajon jon lamkai pu hi, Bible in sim a chu adih mama kasa jing a, kalungthim nom mama jing ahi. Kasei hin tin, kaphat chaina ding uvin, ka u nu ahin lon, pi nu ahin lon lang, kaloinu toh. Ponsil beh hi silpi ding ati hon dan e, mani ucha jong hin. Tah ta, khulang gam keiya, ka u nu hung hilang gam keiya hi, kaloinu e, kapa e, keiho hung leng doh kahi. Lalpu, hung lon lang. Kipana ken jong seithei jong lang. Kipana jal in, hitabang phat pha eipeh u Pathen kathangvah na ahi, kei jong thusei thei lou ding ahi la, seilou ding kati le. Neibo hi kamu le, kavet in kagangtah lou behseh, kagangtah. An kan ne kom uva, ti kan ron kom uva, athina hung kati lou pon, mi hah pen kati lou. Hiche ho chu ngaicha ka tuna Pathen mapuina jal a hitabang insung, tuni pa jong insung mi kikhen a, nupa kikhen a, insung mi kikhen a, kan jal a hin la. Hitabang kin te ho hin gun te a, ajite, achate, ani hin, kin te ho, boncha kin te ho hitabang. Kin te ho in nang hang ka gel a te. Amasapen in, hitabang phat pha eipeh Pathen thangvah na hen lang. Hitin song jong Pathen in phattheiboh in nang ta ka sei. Ni kei sei thei lou ka sei lou. Ka sei kit le ding ngaidam bou, keiho phat chu chan jui tante kisei to chan le, keini pu cha hi sao ding ahin, nato chim diu ka thei in, hichun ka sei khel a ka sei malam le, ei ngaidam bou lungset tah in. Ta. Kipa umin phat sa sot hi tan. Jong le sot han nang jong le. Tuni kipa ni hi in. Heng le kom, u le nao, ang thom ho jouse u phat hi. Khang tun tun u ten. Chomkhat tu te ti hi apu pa hina kan sei nom hin. Tunin, Lalboi hi ka kipah an. Tu chunga Lalboi hitabang kin an gon na a, keng le kang a um, sopi u le nao, mihem in tulai kin anei suh ken kin neilou koima cha um pon. Na kin u khoh tah tah u nahin dalhah uva, ka tupa u, ngailutna jal a, hiche kin nang bulhit, nang subulhit jal uvin, apu pa hi nan kin mi jouse, chibai ka bol jou pon. Hijeh chun nabonchauvin ka tupa jal in chibai kahin bol uve. Ani in a, hichun apu ten ahin sei tan. Tua, Lalboi hi, apa chu ka u Jamngam ahin ahi. Apa penna jong keiho mama ani hin ahi, ka ni sem lam ahin. Aban kit a, chuchung chunga, tu chunga, ka ni sem lam chunga, ka u Jamngam hin, mi vangse ahi. Ka ni ngaise hi, ana kichenpi kit tan ahile. Vang neilou ahi jeh in, ama hin ana dalha kit tan. Chuchung chungin ama hi pagong in ana um in, hiti chun ana um in ahile. Ka pi hi, mi vangse ahin, ka pi jong ani khat tah phat in, tunin ka pi ka mu a ka hile, ka lunggel ho tampi hi, ka lung a kilang in, ka pi hi, thingmol a ana um in. Keiho jong ka nu hi nahet diu hin, ka nu hat ko hin, ama le ka nu hi, numei min in kikou hon pon. Ama achal a atah pen chu Thongkholing ahin. Kei ka nu la, ka u te la alen pen chu Hoikhoneng ahin, sita hon Mangki ani ti. Mangki nu, Thongkholing nu hi di dan hon ahi. Ahin, pasal neilou ahi hon jeh in, amani kingailutna nangpa kiti hon in ahi. Hichun hinkho kahin mang uvin ahile, themcha khat abul sei ta ding le. Thingmol hin mi aum tapon. Thingmol ka chenna u sa ahin, ka insah ngel ngel u hin, keiho hi meithai chaka ka chen vang un chu humpi aum in. Humpi chun, vohcha hi nena le cha pan ilang se ne don, alang akhan chu ka mu nahi. Chapang kana hi la kana he hi. Hichu chu tan tin, ahin Pathen lungset a um in ahile, oya um le ka pi vah ni um khom hon tan. Hichea hin Pathen in phattheiboh hon, Lalboi hin adang dang an hin ngai le. Aman, ka kipana tah khat ni ka pi vah ni miching ahi. Tunin Lalboi hin, hitabang, mi vangphatah nahi, na kihet ding khat chu. Kei jong sepai kahi, ahivangin kei sepai kapan chun, chuti kahung a kahile kingah ding kahepon. Hijeh a ka u koma kingah jongle mi in ahi. Chuti ka u koma kingah jong mi in ahi. Kasum chu kakikhot them lou le kakinungle le sum kanei lou ahi. Hiti chun hinkho kana mang in. Kahung jinei phat hin, chuti kihalah phat hiti chun kanei khat e. Ahin kasei ni hi, Lalboi hin, inchen na kisim thei ni la kasei. Pathen in nalungset dan, navaipo kona nanu napan, taona naman ga chu tuni ahi. Chuchung chunin kapi vani hi miching ahin, amounu jong hi, kei dinga katu ahi, ka u Halkhai cha ahi. Kanite ho cha mama hin, Lalboi jinu ahi. Katunu mama hin, katunu le katupa, chapang chacha, kasun lal ta ahi hon hin, inchen khosa an bon hon a, phatechan, inchen chapang hon khokha hon in, tun kavet a kahile, masangin, chapang chaga hivangin tun, achaget hina umpon ahile. Tunin jong, hitobang kin abolna ding hi, kagel a kahile, Lalboi lungsunga jong kon ponte, ahin aman gel hen nau le, anu ahingnu ahin, chule aloinu ahin, chule hiche khu chunga Oyangpu ahin, insung mi houbung mite, amani jal a hitobang nang gon to kagel a kahile. Hitobang, loupi tah, vannoi leiset in kin jong kabu nom e, sepai kahei chun, chacha hung kidon poi. Ahile tunin katupa, hitobang pension ahung na a, hitobang hon min gel hen ala sepai dinante, ahivangin la, ama sangin athu hung lhung masa tahen la, a dead body hung lhung lukha an lang la. Bu ni liu diu e, i liu jong le hon tuna hi, liu chu mai liu diu e. Ahile tuna, chuti nai liu, i li tai na to hi diu hi. Tunin kipana jal in lupun kipe hi. Ei panpi hoiya hung kon ham. Sam Bible in aseiyin, keima katan thinglhang lam kaven, ei panpi hoiya hung kon ham, van le leiset sepa Pakai a kon ahi ti chu tunin kamu lou nei le. Kakipah behseh in, katute jal in Pathen kathangvah in, amahon tunung jong le. Martha jong chapang cha vang tuni chan geiyin, mi abang hi, tulai in mihem tamtah in asei pem tale. Movin te lung atoh lou le, inchen anom poi. Ahinla, amani achena ding lom lom a che hon geiyin tuni chan geiyin. Doulal hinkho nom in amangin, a u anao ahui thei hon in, inchen khosa abol theina ho hi. Katunu le, kapi, atenu le amounu kingailutna nei hon jal a. Hichan Pathen het hon jal a. Tuna hitobang hi, i bol doh u ahi ti avel a kasei nom ahi. Hichun kin tunin, yarin seng lang ipi ti jong la. Ahenge, atheng para kapi vani chunga kipana tah khat chu, arang kah le tunin, nupa lang hin, kapute ho um jong le, akilom mo kapui. Ahinla, kapu, ka u Jangngompi nate antin, abana, ka u Jangngom, aji masate nung sang ta. Tuni in ko ro kagel a kale kapi vani hi tunin, kavet a kahile. Mi la ahoipi na hin, aching jong achingpi na kakoi. Mihem chihna kiti hi eihon, bazar a ching ho aching ahipoi. Hitobang khantou a ching kiti chu. Hitobang nu nanei thei jal in. Lalboi ahin, Martha ahin Pathen, ya lo ahin kati. Tunin khankho aman, eitin anatna den an koi soh kei le. Kei jong atheng para se, mei mei an kikou hen nang la kahung lou le. Katunun phone in bol, he pu, nahung lou a nahile kalha se kei. Kagel a kale, keima kakigel doh, keima kahung doh a ipi katia, sepai kahung doh a ipi katia, hoi chunga ipi katia. Ahin kin cha chang kati, cha tam chang ka, kakhum mi kadoh. Katupan hitobang bol e pia kati a ram tia. Kaloinu tah hung ding kisa kahin, kaloinu hung tapon ahin. Keima chang hung la. Tunin, ka u kanao la, kasopi ka u kanao la, katute phatna le, kapi vani phatna ithemkhat beh seidoh ung kate, ti kanopna jal a kahung ahi. Hichun, kagel a kale, jua kasei bang chun, Bible, Sam Bible in aseiyin, keima kaden thinglhang lam kaven, eipanpi hoiya hung kon ham, van le leiset sempa Pakai a kon ahi tin asei e. Abana isim kit a le, hiche kah a chun ipi akou lou, tuchan geiya nahinkho man hi, Pathen nalungsetna jal e. Aban kit a chu, thilpha sim jou lou eibolpi a Pakai chu ipi kapeh ham. Huhhingna chu khon mun dom sang katin Pakai min tao jing kate ka, inchen khosa Doulal ahin, Martha ahin, hiche hi Pathen namason hon ding, inchen khosah na nangni chihna nachen doh lou ding, Pathen ijakai, na lampi Pakai na katdoh jing le, Pathen sumil lou a hinkho na man hon a ne. Nanu, napa chaga nante, nanu chaga nante. Nangni gentheina ne, nachate genthei. Pathen in kalunglhaina mite chunga vankot kahon phattheina le chela kasun ding ahi ti, nachan hon ding ahi ti, sumil hon in ti hi. Tuna kasei hin tin, ken thu kasei thei poi. Kasei thei lou vangin keiman amani koma, ngailutna jal a kahin sei ho hi, mi na kasei dinga kilom lou tamtah kasei um inte, hijongle. Kangailut val jeh a kasei hin tin, kasei jeh kasei val lou ngaidam in ta. Tun, ning, kani khat pon chu ama en choi pi ta lo. Ken pe ding dang kathei pon, nangma damsel a nang huna, nang a, nakin a hita kiman, kakipah u, pon khat, nang se, nang khat in, apon, iti hi, ai ni ala, iti, ai ni, jong ahi, damsel ta. Oi, kap tu. Pathen vahchoi la khat sa in tin, aman sa chai chai le. Ebo houbung chairman pa in chadon a dingin taona inei piu hen lang. Hiche chadon na taona chu kichai teng le insung mite phat chu, insung mite a kona houlimna chu inei piu ahi. Hello, hello. chim in lang, nahon nalungchim uva hung tang tuna pa henga tang man man kati, tao te. Loupina dimset hin jing ka Pau Pathen, nalungsetna neicheng Pakai. Tuni sun phat chomcha kahung kimanchahna sung uva, boina hahsatna umlou hela nangman katahsa te ho damsel a neikoipeh uva, chomcha kahung kimanchahna sung uva Pakai, chati cha jongle donkhom dinga phat pha neipeh jeh un namin loupi kathangvah ahi. Chule Pakai hiche adon diu hi mihem a dinga tahsa tongkha thei dammo, leiset a thei tamtah um chu hi neisuhthengpeh uva, phatthei neibohpeh uva, tahsa a damtheina hi a, lhagao a nangma toh kineibena asoh thei dinga phatthei neibohpeh diuva, kasopi jat thakhen a napanpina ngai hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Lama kona houlimna phat chu kahin pe in, hiche insung mite a kona houlimna phat hung kichai tengle Jojam in Pathen vahchoi la khat in sahpeh u hen lang, hiche hung kichai chai le inpipu, khonei haosapu in phat in lopi kit diu ahi. Insung mite houlimna phat ipi le, eipi u le, insung mite phat hung kipe tai a chu kei hung dingdoh kahin, asei ding tang chu kei pon hijongle, deisah le jal a chu kei hung dingdoh jeng kahin. Kipa thu sei ding ti jongle, koijang pan sei le, kasei diu jouse kamasa un asei chai tai ti bangin, ipi lam hijongle sei diu jouse le kisei chai taule kei sei ding kahe tapon ahi. Eipi chu hita jongle, tua hi insung phat a hi keiho hin adang ima sei ding um tapon, kipa thu themkhat le thilpeh neocha cha jongle thil hi kahin gon diu thu ahitan. Hiche toh kilhon chun, amasan kin thempupa hi vet le, i program u lolhinna hi adin, ama chunga kakipah in, ama hung tahih hen lang hile i program u hi lolhing lou ding ahi. Hijongle aman jong akiminphat dungjui le akitao dungjui in aman jong lolhing tah in hiche lai hall mun a hin Pathen thu lam hen lang, tahsa lam hen lang, ipi lam hijongle tilkhouna sangtah hung neipeh jal uvin ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Chutoh kilhon in ama hi thilpeh neocha kanei nom uvin, hiche chu hin ladoh uvin lang ama hi hin pe leu chun ante hung ding. Abanin, tuchung kin kineina hin, keiho kitile, hiche lai insung mi meimei in, hitabang program ho hi lolhinna dinga hi thilgon nakineina hin, keiho bol ding le, tua achunga kidah mo jong hi, khat jong hi kasondoh lou diu ahi. Hijongle, hiche lai houbung, houbung mol, houbung te, amo, tuchung kin mopohna ana kipeh dungjui uvin, hitichun lolhing tah in hall ahin, chule touna, ijakai loule, che music item ho ahin, speaker ho ahin, ijakai hi abonchakeiya hi houbung a kimang ahin, amahon hichan geiyin panpina le kithopina hin nei tahih u hen lang, hichena chungchon a chun tha le jung hin nei tahih leu, eiho hi achobet ding kahiuvin, amaho chunga kipana, kakipanau lentah kahin phongin ahi. Hiche toh kilhon chun, hiche lai houbung mite ho, houbung lamkai ho khat hung doh uvin lang, kipa thilpeh neo khat kanei nom uvin, hiche hi nei hung sanpeh leu chun phante. Amen. Chule, pute kiti hi, alou a loupi ahin. Mihem hi pute neilou koima kium poi. Hijeh chun pute kiti hi aloupi mama jengin, pute jaolouvin, mihem koima akihing thei pon, chule pute jaolouvin koima kipeng thei pon, pute jaolouvin koima kium thei poi ti hi katahlang nom ahin, pute loupi dan chu chu kahin seidoh nom ahin, chule, kapa Jamngam penna te, tua kapa Jamngam penna te hi, kaputeu hi, athum uvin hin koudoh uving katin, athum uvin Pu Solet, chule Pi Chinkho, Pu Jangsei. I um uva le, i umna uva hung doh le van. Amen te. Pute ho jong hi thilpeh neocha cha kahin nei nom uvin. Pute loupi dan khat neocha kahin seibe nom in, pute jal a hi, tute hi kidam thei a, tute hi inchen ahi ti hi na sumil lou diu ahi. Chukit le alina hin, chulai insunga dinga tuchung kin neipau ama penna te pute chu ahile, Pu Thongkhomang, Pu Ngulkhotil, Pi Thimkhoneng, amaho chang chu ahung val a hung dingdoh kit leu phante. Ajeh chu ithum uva hung dingdoh ngai, ajeh chu thilpeh neocha cha kipa thilpeh kahin bol nom uvin. Kipa um tah chu pute, amaho ngailutna le amaho mi lungsetna, amaho kithopina jal a tuchung kin loupi tah jong hi iman thei u ahi ti jong hi kahin tahlang kit ahi. Chule abanin, insung upa hiche laiya dinga setting sena pa hi Letsei ahin, ama um am, um a le chulanga hung doh le phante. Umlou ham Letsei? Um a le, naumna hung doh. Phat a kin oi. Henge hiti chun bol taute. Ama chu aumna konin chilang in jon hen lang. Ama hung kei in, Hiche lai khotol haosapu, Pu Thohoijang. Pu Hongdo. Khotol haosapu, ama chunga ivetna le, aman jong kho le veng ahin sem a, ama lim noiya nomtah a i um uva, inchen khosa i kibol uva, keini tobang te ho hi, ama kho le veng semna i nei jal uvin ama chunga kipa thu i sei uvin, Pathen in phatthei boh jing tahen. Ka bepa toh hin kahung kithang hi. Tua hi chanute, hiche chanute kati hi, a list a hi adang dang ho min um hi. Hijongle chanute lah dinga, Hoikhoneng ahin, chule Hoineo, chairman nu le secretary nu chun hung doh hen lang, asopi pau, a u pau, anao pau, ama chanute ho jouse thil neocha khat cha hijongle apeh nom in, ahi chu, midang ho thakhel a chun chanu lah a chun Hoineo, Hoikhoneng, amani chu hung dingdoh hen lang, amani chu hin pe hen lang, ama khut tah ngel a pe ding ahi, ka benu koma na pe. Aban le, amaho hung kipe kah hen no. Aban le, adang dang ho chu le, amel ahung akimu talou jeh chun, ol in pe thei thei in kipe tan tin, Songgil a um, Ji Songgil a um, U Hoikhoneng, ama chu hung doh hen lang, hiche lai a, anaopan, thilpeh neocha khat, adang dang ho ana hot son thei dingin, ama chu akhut tah ngel in hin pen tin, chu Songgil a U Hoikhoneng. Amaho hung kipen tin, hiche ban kit na chun, sopi numei ho ahung kiti in. Hiche lai a sopi numei ho hin ana kigel hi, katenu nunglang a sopi ho, a sopi ho hung hin tin, hiche ding ho chu amaho asang thei ding hi kavet na hile, mel khat chang kamu lou jeh in, hiche chu amaho khut tah kape thei tapon. Hijongle nung le kivet to tan tin, hiche la kei sopi lang ho hung kiti kit tan tin, hiche hi Tengnoupal a hung kon ahiuvin. Hiche la dinga chu kouna a kahin ngansi chu, Kou Chinkhoning ahin, chule Kou Titi ahin. Amani chun, tepna jong kei mina, insung mite ho mina, sopi dang dang ho chu ahin seipeh ahin. Chungchon in tun jong amaho jong atamjo ahung uvin. Hijeh chun kouna a kahin ngansi kei khel a ana pang teni, Kou Chinkhoning hin, Kou Titi hin. Hiche mipi anga hin hung dingdoh uvin lang. Hiche lai nanao pau, na u pau ama damsel a hung vailhun kipana thil neocha khat hiche hi. Hung kisan, hung dingdoh hen o. Ama na khut tah hi, athil hi, imacha hi hijongle, u le nao, sopite ho, thilpeh khat beh akinei nom in hijongle, nei jou lou hijeh chun ahoipha kibol pon. Hijeh a chu hiche neocha khat athil hijongle keinin kabol thei penpen a kahin bol hin tin. Hiche chu, amin a list umin, adang dang jong umin, hiche chu, chu changlou te ho chu ban ban na, amopo dinga bou kahin pe hin. Hiche chung hin tin, hiche ban chun, tuchun katupa in, kei phat ban a hin khat hin lung tin, hiche chu jong le, Lalpu, aneipa chun, bepa chun ahin pe. Ken jong thu kan sei kate. Chuchun in phat ahin lo jou le, collect sei chu aum a le lungset tah in hilai mun a hin eihung lhahpi le kipa um inte. Kipa um in tuni, chilai kin guna, lim te ho hi nang video hi jong le ana kingangse chu, U Robert ana kikou hin ama hi tuni avan thei talou jeh in, alhangin mi ahin sol in hi jong le, insung miten, tam hi jong le kipana le ngailutna vetsahnan, thilpha bol neocha kahin gong uvin hiche hi, U Minlal lungset tah in alhom e tam po, atam e tilouvin, insung miten themcha kahin gon u hi lungset tah in kipah tah in nung sanpeh leu chun, pam inte. Keima phat hichan chu tante kipah e. Kahung kitol soso jeng uvin. Apatna le achaina kona chu apatna pa hung le din kin ahi. Injo a kikou kou kihol hol pa hung tan. Le sei chilang a hung. Na vang phan ne ka nga gon le nang chan. Neocha khat kan sei be nom e chi kah lai. Keiho insunga dinga hi amaho hi, ama hi college sei hi, vangset um tah in ka u te ho jousen eini dalha ta jongle tua hi ama bou hi. Ka sating ne teu hi. Khulanga, ka u te ho, Sachih langa te ho henlang, keiho hi jongle. Ama chunga hi kingai, ama hin keiho ting aneh u hi, ka upa u hi, insung mi upa. Hiche mi jousen ihet lou ding jeh a ti a chu ama hi, mi insung upa hi ti chu kan phon u hi, keima phat ichan chu tante. Manmo ta, phat kahin la nau, insung mite phat chu hichan chu ngim tin, seikhel seival ajing lou lou mang le, kingaithem u tin, keiho phat hichan chu tante kipah e. Amen, insung mite phat ahung chai ta toh lhonin tuhin, tin asei ma bangin Joujam, hoiya ma. Joujam chun Pathen vahchoi la ahin sahpeh uvin tin. Aman hung, Pathen vahchoi la ahin sah chai chai teng le, inpipu kapa Jampu in aphat mun hin kilo pei ngal in tin. Le Pathen a ti la chun sa. Ichen nau gam leiset, thum gam tina. Sun o bol tong man lang. Damlou veiset um man ahi jongle. Pathen in tahsa le lhagao a damna in puipeh uvin. Hichun tuni, tuni kimanchahna diuva hitobang phat te ho mu thei in uvin. Kakipah in hichun Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Le naote ho. Leiset mihem hina uvin, chenna jol a. Eiho, eimite, Kukite kivaipohna uva. Inpi pu, haosapu, tin ikiminvo ni. Hijongle, keima lhasam pen hijongleng, seimo tah hijongleng, tuni nikho hin. Hung kikhom, u le nao cheng, chuteng le, pi le pu, nu le pa te ho, bol le pai te ho, keng le kang a, hung kalsong ho. Hin le dam tamtah um jongle, nahin dalha uva. Hiche insunga, ichapa naopa. Ngaminmang pa, chuteng le anu ahin, abana inu te Sipi ahin, amaho thum jal a hi tuni nikho a kin loupi tah, hitobang thilgonna anei ho hi kipah um tah ahin, hijeh chun u le naote ho. Eiho. Pathen lama lhasam lheh hijongle. Eiho imu theilou, isempa Pathen in ichung uva ngailutna lungsetna eipeh ding. Chuti kilhon chun, insung vaipo a hung pang. Tu le chate ho, chuteng le benu bepa hi, chuteng le khosunga chenkhompi, u le naote ho, tu le chate ho. Houbung lama hin, tahsa lama dol a jong, khochen kivaipohna jong, Bible hon. Lhasam tah hijongle, lunggelna hin nei uva, Bible na te ho hin, an nei thei ho kagel ngai. Tuni nikho kimanchahna uva. Hiche insunga dinga, hiche kin bolna dinga kisala jouse. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, Pathen kahin thangvah in ahi. Chule, sei ding tamtah um in ahi, u le naote ho, jongle. Insung thu ho kahin sei masangin, tunia hiche kin a hung lha dinga, Ngaminmang pa dinga, leiset tahsa hina pengna te, Pu Thongmang hin, ahin ama, an neipi ni dalha ta jongle, ama jong, Pathen in damna hin khohpeh in, achate, amoute ho toh jong, atute ho toh jong. Atupa, kin bolna, ihung lhahpi thei ho kagel a jong kipa um in, hichun amaho chunga jong avel in kipa thu kahin sei in ahi. Anina, Kangpokpi lhanga cheng, Motbung koma cheng, isopiu, ipu Solen ahin, an neipi ahin, amanin jong, atupa ngailutna jal a, hung kalsong uva, seimo tah hijongle, amahon jong, tupa hina, tupa chunga, kin bon ho jouse akipana ho, aphongdoh uvin, hijongle, kipa thu sei uvin, tahsa lam dol in jong, vang aboh uvin, chuteng le Pathen henga jong, Pa Pathen koma jong, vangbohna kipana thu aseipeh u ahi. Henge, u le naote ho. Abana, tunia hiche lai muna hung kalson, pute ho chenga hin, Lamka langa ho hin, chuteng le, Kangpokpi lhanga hin, chuteng le insung mite ho, chuteng Champak langa ho hin, Tengnoupal langa pana hung, pute ho hin, chuteng le, nu lam sanggol ho jong, um nalai ding ahi. Hijongle hiche ho chu achen chai kan sei thei tapon. Hijeh chun abonchauva a, tuni nikho a kipana jal uva, hiche muna kikhop thei ho le kei lai. Kakipah in. Hijeh chun keima hina imacha toh thei, sei thei kanei poi, le naote. Hijeh chun, amin a chu, Pu Tolin Haosapu in kipu a nei koi u ahi. Hijongle, thusei lasahna vaihom a chu, khosung vaipo ho le, houbung sunga vaipo ho, amahon pan alah jal uva chu, tuni kinte ho jong, lhasam pentah jong, itobang kinte ho hi boldoh thei a, abul a kipat a, in tol uva, tua, achai thei jing ding nai ni jong. Kipa um in, hijeh chun avel in, amaho chunga kipa thu kan ti ahi. Ole, join, naote hon asei tauvin, pute hon asei tauvin. Adeh in, keiman kan sei nom pen kit chu ahi. Hiche insunga pate ho, hiche tang katin. Pasal ni la a, adang hi um tapon, hi jong um lou cheh hitan, hi ding jong le. Pu Jamngam, chuteng le Pi Vanning, amani laigil a Pathen in ahin pe, inao, Doujala ahin, chuteng le ama apenpi mong mong in jong adan hita. Mangjathang ahin. Mangjathang chu koi um pon tile tua ipu. Pathongmang. Pathongmang Mangjathang ahin. Amin Mangpa Lampu. Hijeh chun hitia kagel lai le, kalung jong ahel in ahi, u le naote. Lunghel jong um e, kaka ding jong atoh in ahi. Hijongle keiho chu, hiche aban ho chun seida tang katin, hiche ho kagel lai, khankho nunkho hi, athupi dan, athu dan hi, igel lai le, u le naote. Mihem in imu thei lou, Pathen in eipeh ho hi. Chanu chapa laigil ga eipeh ho hi. Pathen in tuni chan geiya damna eipeh uva. Amaho insunga jong damna eipeh uva. Hijeh chun, ijakai a Pathen vangbohna ichang uvin, chuti kilhon chun. Hiche, a insung uva, hiche insunga pate ho, mi seipeh lang. Khatna chun, kapa Hemjang ahin, kapa Jamngam ahin, kapa Hemjam ahin, kapa Hemkhatong ahin. Pasal li hi umlou ahitai. Hijongle, amahon adalha chengse jong, adam jong umin, dam jong lou jong umin, hiva chun adin, kapa alen penpa, kapa Hemjang, le kanu Ngaivah, amani laigil ga hung peng, kanu chapa ho. Pathen in kithopi, hijeh chun, tunia hi asopipa, anaopa, kina muthei a, hung lhah thei ho kagel lai. Kakipah in hijeh chun, insunga chanu ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Tupa Doujala, mi vet ding le mi het ding, imacha hijongle, seikham hijongle, tia panmun khat beh hi nei te le ti chu, ana lunggelpi. Hijeh chun, amaho kona jong, Pathen in insung ana ahi tua, inaopa, ichapa. Mami Mangpan tohmun khat anei nai. Hiche tohmun amu a kipat a chu, kum ijat ham sunga hi, kum 20 val jen sunga hi, aman na ahin toh u. Hichun, sepai longsa kiti police ho hi, alungdan asondan hi, akihe poi, aseidan ahi jing lou. Tua naopa hi, kum ijat ham sunga sepai hung pang a, anatohna a, asunga sap le le ho hin, atohkhompi ho hin, anoiya atohkhompi ho hin, kimitthimna le kimudana, bei hela umlou hela, phatecha pachanna anei hi kagel a le kei. Naopa Ngamin Mangpa chunga kipa thu kahin sei, Pathen kahin thangvah ahi. Chule, u le naote, police langa hin sei kit kate. Tua inaopa hi le, sepai langa hi, police langa na pang ho chu. Hom jong tapon, hijongle, Pa Hemlhang, Nu Ngaiva, Laigil ga kona, police langa nu lut sei. Dojathang ahi, abana Dokhomang ahi, amani jong vangset umtah in, dammo beisena konin ahin kon bei tai. Hijeng jongle, amani na dalha ta jongle, amaho sopi kikit a kipen ho na, anaopa le thusei, ama jong tuni chan geiya hi, inauva hung na thei a, anaote ho chunga chuteng le insung mite ho kipana jal a thilbolna hi, ama jong hung kalsong in ahi. Atohmun ahin dalha, kin adang tamtah um jongle ahin dalha. Tuni nikho hiche lai muna ikin bolna diuva, ihung lhahpi ho kagel a, hichun ama chunga kipa thu kasei, Pathen kahin thangvah ahi. Hichun, ijakai a insung a vangsetna ho hi, nang le kei bol thei hipoi, kei sem thei hipoi, u le naote. Hinla, Pathen in, isempa Pathen in, ihinkho hi eihin tolpi uva, insung thu henla, khosung thu henla, houbung thu jong, ijakai a vangphatna hihen lang, vangsetna hijong, hiche hi Pathen kona ahi, u le naote. Hin, tuni hin, kipa um ten, kin loupi tah, tahsa lam dol a jong eitilkhou, lhagao lama Pathen thu lama jong eitilkhou. Pathen lacha khat hina, i pastor pa hin, aman jong a insung le houbung sunga toh ding tham ding, kin le dong tamtah um jongle ahin dalha a, hiche khosung le hiche insunga lungsetna le ngailutna jal a hung kalsonpi uva, kinte ho jong thupi tah phatecha Pathen thu a eitilkhou hin, tahsa lam dol a eitilkhou. Hichun ama chunga hin avel in kipa thu kasei. Hichun u le naote ho, ijakai mihem kiti hi, nang jong kei jong, imasanga hi ito ding, imu ding, ihet thei. Hichun mihem tamtah hi hinkho beiya, insung mi, gamsung mi, phongdoh thei louva mihem ijat um tam. Ahin, ivangphat khat chu tunin, hiche ho jouse chu la, lungjin ho tamtah umna ho jouse la, Pathen damna hin koipeh uvin, tuni hin, inaopa, Ngaminmang nu le Ngaminmang pa, api ahin, chuteng, adang ho, insung mite ho, damna hin koi in ti uva. Ama kona, ijakai hung jamkai hitai, toh thangvah lungvelna ahin nei uva, tuni hin, nehkhom ding le donkhom ding ho jong, Pathen in phatecha damna hin koi in ti. Sum le pai te ho jong, mi vet ding le mi gel ding tamtah lamdoh jong hijongle, Tuni nikho hiche kin loupi bolna hi, sum le pai anei tasan uva tohgon anei u kagel lai. Hijeh chun insung mite ho chunga jong kakipah in, hijeh chun Pathen kathangvah e. Nanaote ho, hichan chu hitin, seiding tamtah um jongle, keiman kipana jal a, tuni nikho a, nanaopa uvin, kum ijat ham sunga na ahin toh a, lolhinna ahin nei a, tuna ipi le pu te ho, nu le pa te ho, tu le cha te ho, insung mite ho, kipa le thanom iman khom hi, kagel lai le, kipana sangtah ahi, kasei. Hijeh chun, ipi jongle, keiman kipana jal a, insung thu hen lang, pi le pu te thu amahon atupa uva ngailutna jal a kahoulim ho. Mi mina seikhel lou ding, seival lou ding, nanaote. Hijeh chun, amaho jong Pathen in dam hin khoipeh utin, insung kisemdohna, insung hamphatna, Pathen a kona avangbohna hung chang uvin tin, damtheina hin pen tin, chujongle houbung sunga jong pan ahin lah thei, pan alah uva, tahsa lamdol a jong, kipunkhomna jong pan ahin lah thei ahi, Pathen in achung uva vangboh tahen ti hi achaina kasei nom e. Hichan chu tanu, kahoulimna. Kipa umin, inpi pu a kona houlimna phat chu in ngailha tauvin, tuhin special number, nungah Hatneithem le nungah Lhingthenmoi, amani a konin Pathen vahchoi la ngai u hitin. Amani phat hung chai chai le houbung te phat hung ding. Hiche houbung te phat kiti hi houbung sunga um department kikhai la ho jouse chun phat ho hung lou ding hin tin. Hijeh chun ahithei le department ho, houbung sunga um department ho chun kihung sa ning le ti chu abel a kahin hetsah ahi. Pathen in eipeh uvin. Keiho chu hung uvin vaigei tah in kahung uvin. In lama jong keima chanu atah pen loipa pension hung jeh chun insung maicham kahin nei in. Hiche kin chu kahin chai chai a, khutcham kahin kichap a, ka insung jong don louva kahung hi uvin. Ahile hilanga phat jong kamang chai thei, kamang panlap tapon, tuhin mang chai thei kit in, in langa kakho uva chun kin ni kin thum akisuto in. Tuni nikho chu Pathen in eilungset u hin tin. Tuhin kakho uva naopuina kin kachate ho mama khat anei jeh chun, hung loi loi in tin phone in bol kit phat chun phat chu kin thei lol tah a kahin thum ahin. Hahat ahin, vahvah ahin, thoma ahin. Ponpe nom khat cheh kanei jeh uva chu phat nunung hijongle tah kahin kithum thum a phat nung chu phat cha kahin kila ahin. Keihon chu thilpeh khat nei uvin kati kahin ti a. Am lo ba hoi hoi ngen sa ra. Kipamin, tuna banin, houbung te phat chu ahung hitan, amasapen in, KCN te hung intin nute, abanin KCK te hin lhun tin, KCK kichai le, GMS hung intin, GMS kichai le, KCU te hung intin, achaina chu houbung te hung hiding. Tuna amasapen in, KCN te kahin kou in ahi. Vaihompa, hana kithum ti le lunghang jong le. Khata cha chan, kholai leng nom le kholai leng in. Lamlen a chi nom le chi nom hung an tol tol na le tun. Achaina nute, in pata vin. Nute hin na keu hilou in, keiman jong kahin jong thu jao ji ji hen. Hichun phat hi, ino lou jong le hithei lou ahi. Ino behseh jong le hithei lou ahi le chi chu. I kigotna hi um cheh ahi jeh chun, i kigotna thucheng u hi seilou soh lou pen cha kilungdam poi. Hichun Pathen koma kipa thu kahin sei masa nom in. Tuni hi Pathen lungsetna jal in inu hi, henu, nu Vaneng hi, agentheina ho kiseisah le vang, kiseisah lou hin, ahivangin la. Ipu ipa thucheng in, khatvei le sim thing a pah in, khatvei le jou thing a pah e, ti thu chu kahin geldoh in. Tuni hin ama dingin sim thing jong, jou thing jong, ani in apah tai, ti chu Pathen jal a imu jeh in Pathen kahin thangvah in ahi. Chule taona. Taona ahin phon jing jing chu, houin kai seh le sen pu a dingin taona mang ute. Adam theina ding ti chu ahin phon jing jing in. Hichun sen pu a dinga taona, a-o cheng chu Pakai nangin. Thumna keiya hin, thangvah thumna keiya hin, phattheibohna chu nanga ahi, ti chu ngan chai jing jing in. Chun tuni hin phattheibohna imu tauve. Chukit jongle kei kipana tah khat khosunga thil khat aum kit in, jani hapta Pathen ni chun inu ipiu, inu veiu khu adammo in athi ding tabang in aum tan. Khol jong kisa kigo hitan, jin kou ding ho jong kisa hitan. Ahivang a la minu te hon kikhokhop nauva chun, Chochong in ahin phong in, inu dammo khu adam thei ding ahi taulou va ahile, kin hon suboi khat a leipi kipe ding tan tin ahin phong in, hiche chu taonan kamang mai le, ama jong akidang tah in, jin kou ding jong kisei taleu va, holbu sa ding a hung kigong taleu ho chu tun, ajingkah maman ahung ding kang in tuchan in, ading lele na chu Pathen in eilungsetna ho kamu le kidang kasan masapen Pathen kahin thangvah in ahi. Hichun tuni hin, henu jong hilanga hung dingdoh in lang, Chochong jong hung dingdoh in lang. Hichun nute hon thilpeh kahin nei diu ahin keiman, Lalboi le henu chu neocha cha hijongle kipana jal a Lalboi chu damsel a khosung insung hung thei jin lhalhona tabang in kahin bol in, ipu ipan lhalhona, ipi ham, pet kang ahol jiuvin, amul, achal mul ho khu, anel ho khu, akan thauvin ti chu ahung vaihom teng le lhalhona abol uvin ahi. Hiche tabang a chu ama chu ngongo, neokhat kanopi kin, henu ponve kahin silpi ding Chochong in, minu ten ahin peh vel chu aman ahung kisan ahi. Na dingdoh ha, henu hung dingdoh mo tong. Kei ma kou kei hitai. Khulanga kakilep ma kakou ha ahi. Hichu nang dinga tuni sim thing jou thing ani a pah ahi ti chu. Hichu gollui te thucheng nga kon sim thing jou thing pah kiti kipana hin ti tia hichu kahin sei to e. Masapen in henu ponve hin eping kate. Minu ten hiche kahin ngaitona hi ipi ti ham. Ama insunga hi cha-om kichan u hi chun, eiho khosung don tam be, chi cha be ni. Cha-om ni cha-om, cha-om jan ka be. Tun Lalboi hi sa jong le, jong a chu kalungset chu, ahol dal form ana kibon ta, gih kita kagih le chu an ki a le, achunga pon tah tah isilpi le. Hung hai bing khat dam kati kalungkham. Ama, akina kichai phat in an kibon kit le, aphase le. I thu kisei ho angai jal in ama chu kipa thu kahin sei kit na. Sa le jong le kamo. Yo, nu ke pha che le. Kim e tau, kim e tau. Beautiful. E khat bia kit u te. Te hi ana kihung man tapouvin, hijeh chun abana KCK te ana kihung man tapouvin. Hijeh chun KCK te bana GMS ana phat man lou dingin kahin kon ahi. Pathen mi ngailutna thengsel changin kum sot tah sepai hung ponna aloi le apai ten thina tu henlang, akhut akeng kikap kha henlang, albaina tahsa bukim lungna nei jongle Pa Dolal tamsel in pension hol jal a, pension in kipa um. Hiche chungchon a chun Pa Dolal in Pathen in alungsetna le angailutna ho, khohsahna ho, sum le pai itlou a tuna kipana maicham hung semna hin, khosunga, houbung sunga pate ho, pachat khompi te hon kakipapi uvin, kipa thilpeh neo khat kanei nom in, Pa Dolal hung in lang. So, Kipa e. Tun houbung kipa min, thu ngei tah tah sei tauvin, la ngei tah tah isa uvin, thusei kathem hi atiuvin, thu tamtah tah isei doh uvin. La sa kathem hi atiuvin, la tamtah ngei tah tah isa doh uvin le kipa um mama jing. Kei hi chulai a lamkai hi ahung dingdoh a, kimkhat a kinchat lou mei thei u hi. Hijongle Pathen mapuina jal a, tunia chulai bung nula houbung lamkai a kapan thei ho hi Pathen mapui jal ahin. Ana lungdong hih uvin lang. Mihem hi akikhel thei lou mi la Pathen in akikhel sah mi hi lou mi. Pathen in imanchah nom phat le eimuda ahin, imanchah ji ahi ti hi iphondoh nom u ahin, Pathen lungsetna jal in. Jeilang i-oi uvin, thimthu jong ilel uvin, jat jat, ngainom um tah tah seidoh tauvin le kipa min jouse chu, Pathen lungsetna jal ahi ti hi mudoh uvin. Amasanga tu kin gon di, hung kigot lai in chun, Pu Dolal hin, houbung khat a kahin puidoh tai, atin houbung ho hi ipi ti kigot le pha ding ham ti hi keiho lunggel le ama lunggel chu ana kitoh ahin. Keihon kagel dan uva hi, beitah a, simple tah a man ding a got ham ti hi kana gel u ahi. Ahin ama kigotna hi aloupi behseh ahile, bongmi ana chodoh kit in. Keiho hin khosung mi themkhat toh sah lang lhanga, atu acha unau khat ani dem kati le, ama kin gon dan hi athupi in ahile, kipa mama jin cha houbung khat na hin puidoh ahile, houbung te ho hin imacha kibol thei hi jongle, tha le jung in pan kham kham pang u hite, tia houbung mipi te kana kihoulhah uva, houbung mite hon jong hiche kihoulhahna banga hi, ikimanna ding u, ahilouleh iponna ding u lom ahi, lamkai ho hitiu te, hutiu te iti uva ahile, ijui uva tuni program ni chang ngai phat a, boina umlou hela, kithungai tah a, program te ho iman jeh u a, houbung mipi te ho jeng a, achunga kipa thu kahin sei. Chule abanin, Pu Lal hi, mi akimkhat sepai pension, abung abai a hunga, hou theilou a, a pension lam kitheilou mi tamtah um ahi. Chule inchen khosah ngaito lou a, ama meimei hung hunga, aji achaten, ani ipi aneh dem, ipi abol dem ti gel phalou a hinkho mang tamtah um dalou ahi. Ahinlah kipapi umtah khat chu ama hin, Pathen agel khoh in, chule aji acha agelkhoh in, akhosung mite agelkhoh in ahile, hicheho tobang umchan hoilou, phalou ho chu ahin polut hih in ahile, kipa, ama jong akipa thu kahin sei kit in. Chule hitobanga thilgon loupi te ho hi mihem in program ana kisem henlang, ana kigong jongle Pathen in kithopi lou ahile imacha alolhing pon, Pathen kithopina jal in, pentui a ana kijih henlang, athu a ana kisei meimei jongle Pathen panpina jal in, tuni a phat te ho damsel a, in uva program te ho jong achai lang mano hita jin jong, Pathen koma kipa thu sei kit in, chule pastor pa jong damsel in, akikouna bangin aman jong chulai program a khohsah in, kin dang dang nei jongle ahin dalhah a, chulai program a kimangcha dinga hung thei jin jong, pastor pa chunga kipa thu kasei in, chule mun chom chom a um, kouna ja a hung u le pa te hin, tu le cha hin, u le nao te, nona hi nabonchauva, Pathen jal a chulai a ama kin a hung kimanchah thei jiuvin jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Chule U Doulal jong hi Pathen lungsetna jal in ahung pension san hin, keihon la houbung a hin natong khat in kahin henglut pei uvin le aman jong pan ala pei in. Kipa um mama jing in, sepai ho hi itiham kisei le ajah da diu hin. Amaho hi apan pan lai thing ama pang u hin. Adau jongle alona ji umlou. Ahung thanop u jongle kikham theilou hi. Ama hi aton lam jouse a hin acontrol thei jing in. Tua pat sa hi ama jong chisanga hoi jo le, hoi a pan ahin lah ding ahi kipa um in. Ama a kona hi khosung miten hin thilpha hung kimu ding a. Chule inchen khosa lang ipi jongle, tahsa lama hihen lang lhagao lam jongle, mihem eiho vet jui thei khat a, hinkho aman theina ding jong hi tipna nom ei kit in. Chule aloinu jong hin, Lamimang nu jong hi, sepai ji lah dinga kapachat loi khat hi. Ajeh chu, sepai ji, ajipa umlou kah a, hinkho mangcha vei a, ajipa hung lhun a le, ajinu um talou hi, um da lou hi. Ichoi gel a le, aman pan ala in. Inchen khosa phatah a asem in ahile. Tuhin khosunga amaho a kona man thei thil hi tamtah alamdoh ana nei le. Khosung mipi ten akina vahpi lheh jeng in. Chule, houbung langa jong hi aman hi, panmun anei cheh ana nei le. Houbung a dinga aman hi aphat mi phachom tah hi han, khonung le chasanga hoija pan ahin lah na ding le itim nom kit uvin, houbung in imacha apha hoi kibol jou hih le, thil neo khat apeh nom u ahin. Hiche thilpeh kahin nei u hi, ahoi ahipoi, ahivangin aman alu in, aman atam poi, ahivangin aman a thil manlu tah ahin. Sum le pai tamtah kipe hen lang hile, ajahdoh ding. Ijahdoh a, inehdoh teng le, akigeldoh ta hih in paisa ho. Chusanga chu houbung in, akichin jing ding. Khonunga ahet jing ding thil khat pe ute katin lamkai ho kahung kihouvin, memento khat chu pe ding katin. Secretary pa chu kou ding ham kati le, ama khu langa sabon in kiseimo in tubul hi jeh chun ama chu hung thei ta hih jeng le, treasurer nu toh kahin pe an ding hin tin, hiche memento chu kahin pe chai chan le houbung phat chu hichen chu hi jing hin tin, seikhel lou ma seivam le Pathen min kingaidam u te, tun treasurer nu memento chu kahin pe an ding e. Isim lha nge le na. M. Bungmol Christian Church, Churachandpur District, kipa thilpeh, Pu Doulal Khongsai, Havildar Pension, 14 Assam Rifle. Hiche thilpeh hi M. Bungmol houbung in phat sotpi government service nahin tohna chunga Pathen mapui nachanna jal in full pension damsel a nahin mu thei tah jeh in, hiche kipa thilpeh hi mangmo a nakichin jing dingin kahin peuve. Pathen in nang le na insung mite na umpi jing tahen. Houbung Secretary Pa Seiminthang Vanchom, Chairman Pa Jangtinlang Lhungdim, date 20 March 2021 ti hi. Anu jong, amaho insung mi hi vang a, houbung lhacha hi a chu kahin manchah ahi na, nei gel khel pou te, chan chu tante kakipah e. Amen. Houbung sunga department, chule houbung in phat anei chai tah toh lhon in tuhin, Pi Lhingte in phat chomcha khat kaman nom e tin, ama chu phat chomcha khat mang ding kahin kou in ahi. Kipa umin, mipite ho, tu jong kou kham tauvin ati jongle, hitabang thil loupui tah Pathen in eipeh uva, kipa thu sang chan het le, seilua kam ding chu kanom poi. Lolal kiti hi ka unu chapa ahi. Anu jong, tukum sungin ama jong, ahahsa mama lam a jongle kihot lele lou nale lungset tah ahin. Hitabang kipana mu thei a Pathen in eikoi jal lhonin, kakipah in Pathen kathangvah e. Nahon jong khohsahna le ngailutna jal a, nakin thupi tahtah nadalhah uva, nang kipapi u ahi. Pathen in thilpha bolte chu apha ahi, ti chu ihet jing diu ahi. Chule atu jan a chu, khetlhina a chu, la kajan bol u le kibol bol kei. Ahivanga la het kibol lou chu ajon kasa hih uvin ahile nomo kasa. Anu dinga, anu bol dinga kabol ahin. Tua kachanga kansah ding ahi. Kachang na ngai uvin. Kathil hih jongle nana ngai, nana ngai lou. A na ngai lou ding, atoh ga nana ngai lou. Pang e kai ko na chun. Changsel mangin kalom e. Hong tho lai ten na lolhinna. Kan sei le ta chu kan sa kit. Changsel mangin kalom e, hong tho lai ten na lolhinna. Na ja na bang mo? Na ngaisah le na ja na bang? Na ngaisah le ka sa kit de. Nang ye kai ko na chu. Changsel mangin kalom e, hong tho lai ten na lolhinna. Patam. Hichen chu kan sei doh ma, kahin. Bol a, kibol a sa lua mi. Ka mei ka sei a le kan sa hi. Ka thip jong le pha, ka thip jong le. Ka thip u nu hi na. Ama a gen thei na. Sot tah gen thei ahin, tua hi. Hang lung sa bek ding ahin, ahin ko hi. Ka sam thei, ka gen ta nai le ka vet le. Ka sung lal mama kei jong kahin, ama jong ahin. Kapa khet kinei a. Ta. Hobila na ti ve, bila ti ve. Tension an ngai hi. Kipa um se ve. Ka te meithai te. Hitabang mu dinga kiding talou na. Pathen jal a. Hitabang a loupi tah a. Lou le len. Ka lou le. Anu na lou ahi tia kan bol ahi. Na. Anu um lou le, acha um lou ding. Anu um lou le, amo jong um lou ding. Achapa jong um lou ding ahi ve. Hiche mipi hon, phatecha na gel u angai e. Anu akimu da kei a, achapa akikoi koi kum le, ipi phatong ding ham. Ha? Hiche kan sei le kei. Alungtang chom doh lou. Anu ngai lou kei lou ngam nai. Kei si ngam nai. Koi le le a, pom le le lou ngam nai. Ai, Hoiya, mo mo lai pao chan bo, a rop le le chu o. Wa na hi ti, i ba ti ding ham. Pao ta bang, pao ta bang behseh, Pathen in damna pen. I so de. Alang lo, i tia chu na bol ding na, ai lo le na nu chu. Nin bong ke la na to wa don lo na koi ni lu ti wa so long kham ma me le. Ka tute ka chate phaten ki le. Kei jong ka ki le. Pang ki la mo na le, min ning ke la koi lo le. I ti ni tam pi ka lungkham pi. Pa ta de ye. Na nui ni le ba ba ta na ji pa wang ke ta tu na ta. Ko lo chu na ji pa wang thi nung le nan mei kha de. Ye ta lu pi ho. Na ji pa lo kha de. Na ta ban. Nu lo. An ti le, a ta pa no. Kiti nu jong, an ti le, kichai le. Pate ta ki ya lo, Christian te kiti chu, anu apa, pate a bol ho chu vangpha. Pate a bol lou chu vangsetna, achunga, ngai le, ti, kimu ngai le, hiti ten chu kan sei nom le ta che. Ka sei khel am le nei ngaidam uvin lang, ka sei kha am le phaten kilah tau boi, chan na tai. Kipa umin, Pi Lhingtin a konin. La koi la ti le, hei, ipi la ti le, man sai. La koi la ti chu. Asang lai kihon neo lai min, gin lai hon kiti ji. Ai pi chu hile, tilkhona jong hin tin, ti chun. An sei ma banga chu apha pha chu ikilah uva ase se, ase tiu chu ile mang diu hinte. Tuin, ikhen lam a number no tau tin, houbung la number 445 chu sao hitin, chu sah chai teng ule, pa Khanthong in, ikhen tauna, chule, an ko so khomna tauna chu. Ani di hin tin chu phat u, tunia dinga chaina hin di tai. Tun la chu mu le bon cha. Thilpha imu bang hi. Ankong kisem ahi, inneiten, ankong sem hi, koima potdoh louva, an ne louva, che louva, ankong in khom soh kei ding, insung mite thakhat in, ankong hi, bepan thum tahin. Tun kilhahdoh na dingin, ding. Kati. Vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, tonsot leng loupi kapau ding tah ka Pathen, nachaten, molthah kakigon u program te ho, kakipat uva kathumna te ho, Pathen uva lolhing tah meiya, chai thei a, kapha lou tah, Hallelujah tin, namin loupi thei sangtah in kakipah nahi. Hingjing ka Pathen, ka Pathen, hung kimanchah kahsung uva, kasei hi ho, kagel hi ho, katoh hi ho, kasah hi ho, ama hile, lungset tah in, ngai ding ding le, ta hi, kimanchah sung uva, kabol kahsung ho, tua hi, kan doh ding kahi ta, ka Pathen. Mihem kahiuvin, nalou cha dubai thei lou, kidang kidang cha kahi. Hijeh hin tua hi, kahi dinga, phat hoitah neipeh jal hin jong, tua phat pha hi tua ka Pathen, namin loupi thei kahin thangvah nahi. Kaneh ding u, kadon ding u, eisempeh ho, meisa lah a hung pang te ho, teacher te ho, nakhom te ho, nangman hita chu, nangman napeh a, damsel a nabol doh thei. Amaho jal in jong namin loupi thei sangtah in kahin thangvah kit ding ahi. Hiche kaneh ding ahi, alen aneo, lhagao khat cha in neicha uva, keiho a kona, nidam a veiset nang kilungdoh thei ding ahi, le nang le in kheldoh thei ding ahi, hihi kahung tauvin ahi. Hiche kaneh ding Pathen in gohpeh uva, kahung kikhendoh nung u jongle Pakai, ka in lang cheh u, kahin jot ding ahi, kache le kavah le nauva, keng lam hihen lang, gari lam in jing sunga tou ding hihen lang, hijongle kabonchauva na lhagao khat cha eichim uva, in mun kalun kahse uva, alun kahse uva, na lhagao va, kahung kichim dingin, kakichim ngai in, na hung tauvin ahi. Ijakai a, ijakai ka Pathen, nang lungset te ho, namin loupi sangtah a thangvah pumin, ijat da hi, eihuhhingpu, Pakai Jesu min a kahin thum ahi. Tunia hung lha jouse, pi le pu chule tucha chule pi ima umlou hela, khanna umlou hela, tuna hi enkong ibonchakei uva isokhom soh kei ding ahi. Gel leu chun keima sumgao kahe tia hi nakilah diu ahi. Tuni hi hiche ho kin chu ahi hi. Pathen henga kona kipa maicham ithum bou hiche chu ahin, hiche ibonchauva isokhom tei diu in ti temna kahi e, kasei khel um a le nei ngaidam. Neipui tan, lunggil in kagel, long lou ngailutna neichan hi. Kagel jing, vangbohna ho hi, koima dang hilou, Christa kom. Alungsetna long lou chu nei hoi e, kadinga thilpha sim jou lou eibolpeh jing ho hi, O Jesu, kagolpha Lalengpa, nami lhadamna thupha hi jailan oi jing tange. Kahinkho eideidan